Tujing kapha nabonchauvin. Tunin jong loite phailei a masa chun na kitoh jiji chun kikoi ji. Tunin vang silhlip hong ajim tapoi na gancha hong. Hiche jeh hi nao kitohpi lou ding jeh hi. Tuni nikho a katute toh kakaidoh tauvin ahi. Tuhin bu mun langa khun kahung kipatdoh uvin. Langa kaidoh tai chele. Tuhin phailei toh Kiang lampi junction chu kapha tauvin ahi. Isa khu ngahmun ahi in na. Chomkhat kahung kicholpi diu ahi. Hin kemdo kapha tauvin. Loite jong lai chomkhat kichol. Chu ngahmun kemdo. Kamboi, Asim. Ngan. Isa khu. Isa sena ho. Pulin hung di hi. La. Hung kichol kit diu hi, tisa ho kan don diu ama khu. Ina kona hung di hi. Keiho hi. Kei hi resting sena kona kakile suh kit di ta. Kai na. Kai, go na. Anga, che. Kipat kitau te, chu, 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 chu. Gosibung kapha tauve, Gosibung resting shed. Kalhun vah diu tai. Loite nu ho vang chu lel tho ve. Isa sa le, kilel mama, lel loi ho. Lel tho diu hi. Tuhin Gosibung kapha tauvin, loinou te vang chu lel thei na. Hichu tuni ban chu nikho hi mo jeh. Nisa hung sa vah le chun mei kai jeh ahi. Loite hung lel ha jeh. Mei chomkhat set kahung kicholpi diu. Kei hi phailei lang kajut kit ding phailei a kona. Phailei hung tai e. Tuchun in a kona hung lhung in. In hi naicha tai e. Kamboi. Oi. Kicha ta hi o loi. Ne thei hung tai e. In a konin kanao din cha ho hin dom in. Hung tai la hin cha ho kan don diu. Kei phailei a kile suh ta. Kei hi phailei langa tai kakile suh kit ding tai. Chomkhat kam ding nilhah lang le. Phailei a kona gari a kache to ding. Tai chan chu tante. Thank you for watching. Nam jouse. Nikho pha, nikho pha. Chu resting shed hi ena. Akhom ho. Chim kit ding tai, bol phat lhing kit ding tai. Electric post hi. Phailei lang, tun sang suh tan na, phailei langa. Electric light kakikai ni diu hi. Phailei khu kimu be thei pon na, lhang lang khu hi. Chan chu tante. Tai.